Simon Dawson empieza a cobrar poco a poco notoriedad en el mundo de Iron Maiden y recientemente la firma Paiste, la cual es muy reconocida por los platillos a nivel mundial para los kits de batería, en este caso encaje de lo que usa Simon en la gira Run for Your Likes. Observemos. I've been using Paiste for quite a few years now. I just find them very musical. I was using the 2002s. I just find their cymbals they've just got a really lovely tone to them and shimmer, especially these reflector series. I mean, they sound absolutely amazing. So, and also the ride, they're not harsh. You don't get those harsh overtones, which you maybe do with some of the cheaper cymbals. I just find they're nicer on the ear. They're just great sounding cymbals, and they work every time, you know. Y en efecto, señores y señores, tuvimos una pequeña explicación de los platillos que usa Simon actualmente en la gira del Run for Your Lives directamente por Paiste, y a mí me encanta mucho que poco a poco empiece a tener esa notoriedad, como lo hacía Simon, como lo hacía Nico en su momento, y poco a poco empiece a generar esa confianza como un miembro más de Iron Maiden. Hay que recordar que desgraciadamente la crítica no ha sido la más aceptable por todo el mundo, pero yo creo que como fans debemos de apoyar a la parte integral y en conjunto de la banda. Te saludo Rulohan de Iron Maiden Fans Internacional. Nos vemos en un próximo video, el cual quizás tú no hayas pedido. Hasta la próxima.